Molweni babukeli, igama lami ndinozibele tayiya. Siyanamkela kuhlelo lwethu olutsha isimpra Class TV. Namhlanje anihlelanga ndodwa, ndihleli nobhuti wam, ubhuti wam masibulele yaso. Ndicela bhuti wam ubulisa ababukeli, uzazisa uba ngaba ngubani, usukaphi kwaye usiphathele ntoni. Mandithathe ithuba ndibulise kuwo umuntu obukeleyo isimpra Class TV. Ndingumasibulele, ndinguyaso, born and raised apha eBukombo, Streeffontein. Okay, siyavuya nathi ukwazi bhuti wam. Besicela usichazele uba ngaba ikhariye yakho ivela kanjani, wazi kanjani uba ngaba le nto yile nto uyithandayo kwaye uze uziphathele ntoni, wenzani? I started acting ngo-2005. You understand? Kwi-organization ekuthiwa yikhanyisa cultural group under ubhuti Mongezi Magwa. Yadlala ibhola at that time, but ngenxa yoba ndithanda uhamba izinto so-1 Tamora, I was busy, so we went there noSiyanda Ndayi sa-auditiona phaa. It's where I started to ubona uba nami leni into kunakuba ndiyayenza elifini yam. 2009 kwakunekwashithwa yamayibuye Youth Developmental Agency efawundwa nguSimphiwe Klaas under directing kaMkhuseli Thafane. So ndazibandakanya nabo, sasebenza. In 2012 sangena eBhek uZabalaza eBhek Theatre ngeshow ethi My Brothers Return. Elidlala u-Asandiswa Amalithi, Portless, noNtombi neColette Ngongosho. So I was nominated as a Best Supporting Actor. Ndayithatha i-Best Supporting Actor kwiZabalaza Festival ngo-2012. Zahamba iminyaka. On 2017 ndajoyina enye i-organization i-JMP Foundation under uSiphenathi Phezu Siqwayi. Achieve a lot ngabala kusi achievements zami. And then 2019 ndavula eyam organization inalukhanya theatre company esaqhubekekayo nangoku, but I was a director phana, a leading director, also an actor. So yeah, and you winning with needs, best directing, best actor, best writer, ndingabala kusi zininzi izinto ezifunile. Enkosi. Yo, ininzi into yenzayo bhuti wam. Besicela ke ngoku konhleli ephaya nobukeleyo emakhaya, mhlambi onomdla wothi nam ndiyafuna ukuyenza into enje, qha andiyazi uba ngaba ndingadibana nabani na. Singakufumana phi thina bhuti, mhlawumbi ukwazi udibana nabo bantu? Ndinayo ipage kuFacebook, masibulele Mabhiza yaso. Ikhona ipage inalukhanya theatre company. Ungandisearcha nangu kuFacebook. WhatsApp ndiyafumaneka 078 433 2210, 078 433 2210. Inamba yam leyo, ikhona kuWhatsApp. Enkosi. Siyabulela kakhulu ke bhuti wam. Sicela nje amazwi okugqibela ukukhuthaza abo bahlela amakhaya. Ngamkhuthaza kanjani umuntu ohlele elokishini? I believe uThixo wonke umntana umnike italente, but sihlala kwiindawo ezahlukeneyo. Wonke umuntu unikwe italente, but is that akayazi akaphakamiye ngaphi na. So bona kuphakama bajonge indawo eright for bona. Yeah, enkosi sisi. Siyabulela kakhulu ke bhuti wam. Siyabukela nakubabukeli bethu emakhaya, nakwixesha elizayo nizasifumana apha. Siyabulela kakhulu kwiSimpra Class TV. Enkosi.